Alamthe abangke nanglitum kadokave sitame chininon je, labangso clips nangtum langpon thutha. Labangso clips pen pini neli nangtum iphansi pangpardamji li purente halapu lapusonsi Jirikindeng ahavar along lapusonsi pe ja-e pen kepachepon lake keso. Halabangso keso pe ja-e pen kachepon lake lapusonsi kelong kave lapen ketovar kave lapen ke gari motor kachehelat longle atovar pen cholo. Sitame non itum ketheklong abangke lapuson helo je, haladak Jirikindeng ahavar along lapusonsi pe ja-e pen chepon nangkoklo. Sitame haladak lapusonsi Jirikindeng ahavar along lapusonsi dolong mate lapusonsi bridge kaselam damji kali, bonta lake amethang asong kachepangtangji aphansi lapusonsi Rajen Timung aphan 30 lakhs atangka kipi. Athe ilitum chinilo je alangli sopo atum aphan mate CEM Tuliram Ronghang asopo atum aphan lapen ke alangli CEM Tuliram Ronghang asopi atum aphan lapen ke alangli lapusonsi chepho chero atum aphan ke lapuson an pipe lapen ke lapuson kecho ason pipe. Bonta me alangtum lapusonsi chepho chero asomar atum aphan lapen ke asopi atum aphan lapen ke alangli relative atum aphan jongsi kecho ason piji li punang lapusonsi ador keso keso asang si piji, lapen ke ador keso keso ahan si piji, lapen ke kamem phrujin kapem phrujin ason si piji. Sitame ilitum Karbi Anglong arat aphan li purang ke dak pen ilitum chinilo lake kecho ta pangjar sese, kedor lone kedorde lone halapu ke langlongde. Sitame latum kechoji ke hem arlo si choji, ingsamjin pen si choji, isi chiduvir pen si choji, hala joloi punte lake nepotism pusi pulo. Amethang aphan chelangchot lapen ke amethang aporiar aphan chelangchot le purangte hala ke nepotism pusi pulo. Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai pu lapen ke arjulong tahai pu lapusonsi nepotism lapen ke favoritism alam. Alam abangke labangso aphuthak ilitum Karbi Anglong along kedokok pen ajoksi pini arni an sitame ilitum Karbi Anglong along corruption ong aretlo. Alam abangke neli pi aphansi pudam li purangde nepotism lapen favoritism halabangso ajoine si ilitum Karbi Anglong along lapusonsi corruption ke-ong ret. Lake nangtum kadokave sitame chinilo. Sitame nanglitum kadokave sitame kachini aphuthak sitame pini neli nangtum aphan clearly pen nepotism kopilo lapen ke lapusonsi favoritism kopilo, halabangso aphuthak neli nangtum aphan nangthanponji. Athe ilitum Karbi Anglong along lapusonsi nepotism lapen ke favoritism halabangso aphuthak kachinine atum dopiklang lapen ke kachinine pen ajoksi menang an atum lapusonsi corruption klem aretlo. Lapen corruption kopilo lata pini neli nangtum aphan nangthanponpo lapen ke nangpachiniponpo. Athe ilitum Karbi Anglong along lason ni aphuthak favoritism lapen ke nepotism aphuthak kachini akenangsot. Pi apotlo li purangte ilitum Karbi Anglong along mo aphi a-ove atum sitame lapen ke non a-ove atum sitame, non keklembom atum sitame, mo keklem nangji atum sitame, halatum kadokave ilitum Karbi Anglong sitame corruption kepaklem longledetji aphan labangso alam pen itum ke anuttin aphan sitame kepachini kenangsot. Lasi pini ilitum paderdepin pen nepotism aphuthak chethan nam sinang. Nepotism kopilo li purangte nepotism alam itum chethan namji li purangte lake dingpikji sitame pini neli nangtum aphan thanponpo lake thihek pen lata methang alam pen. Alam abangke nepotism lake ilitum methang alam pen ilitum chethan nam nang. Nepotism pulo tangte ilitum abisar alam langnon CEM Tuliram Ronghang aphan. CEM Tuliram Ronghang jongsi asopo atum aphan lapen ke alangli chepho chero mate alangli relative atum aphan jongsi sakuri mate voreng avarsai ta pi-etlo li purangte hala aphanta nepotism pusi pulo. Sakuri anchot kali lapusonsi hemso contract lapen anta me lapusonsi kaprek kaprek contract sitame lapusonsi amethang a-relative atum aphansi pi-etlo li purangte hala ta isi nepotism. Lapen lapuson aphansi nepotism pusi kepulo. Sitame neli isivet apor ningje ingtung je CEM chot kali, MP tame, EM tame lapen ke MAC tame lapen MLA tame lapen madu celebrity sitame jongsi asopo lapen asopi lapen apar tame lapusonsi aporiar lapen ke alangli chepho chero atum aphan jongsi pi-etlo li purangte mate voreng avarsai sitame kachorengji avarsai sitame mate lapusonsi isi langdamlo li purangte market anatthu sitame kapromote pon jongsi dokok li purangte hala aphansi nepotism pu kepulo. Athe pini neli nangtum aphan klardak pen nangpachinipon thupo lake nepotism pu kepu alam abangke lapuson helo je chepho chero lapen ke lapusonsi relative aphan kacherapbom lapen ke relative mate lapusonsi kachechini atum aphan cherapbom aphansi lake nepotism pusi kepu. Lasi halason itum Karbi Anglong along sitame dopik an non lapusonsi BJP atum keklempo. Ako non ilitum ako chethan nam thulo nang lake favoritism aphuthak alam. Favoritism aphuthak alam itum chethan namji li purangte favoritism kopilo. Favoritism alam ke ilitum ako chepangpardam thulo nang lake political parties atum pen. Alam abangke lapuson helo je BJP a-party atum jongsi amethang ale aphan chirichot lapen ke government scheme an sitame madu sitame keklem long ajakong do. Sitame halabangso keklem long ajakong sitame lake BJP a-party atum jongsi cherai la li putangte hala aphansi lake favoritism pusi. Alam abang ke lapuson helo je APHLC a-party non lapen ke BJP a-party non lapen Congress a-party non lapen ke CPIML a-party non, madu a-party non sitame ladak ke government scheme lo lapu tangte madu a-party non sitame party amen pen kali, bonta tame majok sitame lake klem un. Sitame halabangso keklem un ajakong sitame ilitum aphan nangpiponpedet lapen ke lapusonsi BJP kachari a-party atum jongsi ilitum aphan kam nangpiponpedet lapen ke sai nangpiponpedet lapen contract nangpiponpedet lapu tangte halatum aphansi lake favoritism pusi kipu. Sitame non abang ke ilitum Karbi Anglong alam ta ako chethan thulo nang lake nepotism lapen ke favoritism ajoine pen. Alam abang lapuson helo je nepotism lapen ke favoritism, halabangso ajoine pensi lapen halabangso awards, hini awards mate lason hini awards pen ajoinesi ilitum Karbi Anglong along la non apor lapusonsi corruption ongrelo. Lake kopi ajoine lo lapu tangte lake nepotism lapen ke favoritism ajoine. Alam abang ke labangso corruption alam ilitum chethanji lapu tangte kopuson pensi labangso corruption nangkeplang. Alam abang ke lapuson helo je nepotism, alam abang ke nepotism alam ilitum ako chethan thulo lapu tangte lake Tuliram Ronghang. Alangli Tuliram Ronghang lapusonsi chepo chero atum aphan lo lapu tangte lapusonsi alangli lapusonsi voreng avarsai ta pi-etji. Sitame ilitum langdamlo lapu tangte lapusonsi non labangso report along pen ilitum kelongpon lapu tangte lake lapusonsi labangso report ke lake LP school a-teachers atum aphan lapusonsi voreng avarsai. Halabangso alam ilitum chethandamji lapu tangte lapusonsi bang aso atum aphan an ke lapusonsi 215 angbong pen inut anvet lapusonsi Karbi atum mate ilitum methang a-tribals aso atum kachelongdun. Halabangso ateng pen ilitum langdam lapu tangte lapusonsi amethang aphan chelangchot amonit lapen amethang aphan chelangchot a-CEM lapu tangte lake akaprek kalilo, bonta lake nepotism pusi kipu. Athe alangli lapusonsi BJP aphan lapen ke BJP aphan kepathe lapu tangte hala ta lapusonsi favoritism pusi kipu. Bonta me ilitum non nepotism aputhak kachinidam nangji abang ke lapuson helo je inut a-CEM jongsi, inut a-CEM jongsi or Karbi Anglong aphan, Karbi arat aphan jongsi sakuri mate voreng avarsai kipi un ajakong do. Sitame lapusonsi alang methang kachechini aporiar aphan lapen ke alang methang kachechini a-ongsar atum aphan lapen asopi atum aphan lapen ke apunu asopi atum aphan lapen ke apinu asopi atum aphan jongsi voreng avarsai ta pichot lapen ke voreng avarsai chot kali, contract ahin lapen ke kaprek kaprek kachorengji avarsai ta piponchot lapu tangte Karbi Anglong adang angkangpi aphan ke lake tekponpe lapen piponpe lapu tangte hala helo lake itum chinidam nangji abang ke lake nepotism. Lapen ke ako non ilitum ako favoritism aputhak itum ako chethandam thulo nang lake Karbi Anglong along. Alam abang ke lapuson helo je favoritism alam ilitum chethandamji lapu tangte la ta isi ilitum Karbi Anglong along non itum kachethang klong labangso alam pen itum nangpon tha. Assam hala pula jongsi tang kalam lo ko at least ni lo ko kang lo ko ko ba. Party ba Assam ko ba ko kala ko ba. Ang pa ko ekdom mane 30 lakh. Mane 33 lakh hai. Assam 33 lakh. Budget ka. Mane tori na chingki kan pan to 20 kilometer. Labangso clips ke asi kaprek clips kalilo, bonta lapusonsi Rajen Timung lapusonsi CEM Tuliram Ronghang along lapusonsi 30 lakhs atangka kehang a-clips lo. Ilitum kadokave sitame chinilo lake song amen pensi alangli tangka kehang lake 30 lakhs. Halabangso 30 lakhs kehang kopi ajoine lapu tangte lake BJP atum along chepa-okdunpo pu ajoine. Alanglitum lapusonsi kaprek a-party le seng sitame lapusonsi BJP atum amen pensi senglo lake independence. Mate lapusonsi regional party kesengji aphansi alangtum lapusonsi 30 lakhs. Mate party kachekakdunji aphansi 30 lakhs hanglo. Halabangso 30 lakhs ke asi kaprek aphan kali, bonta lake BJP atum aphan kepangtangji a-party aphansi. Mate BJP a-party atum aphan lapusonsi kepangtang kringji aphan lapen BJP a-party atum aphan keparem un-edetji aphansi labangso a-30 lakhs kehangponlo lake Rajen Timung atum. Lasi ilitum kadokave sitame kachinidun nangji abang ke lapuson helo je CEM Tuliram Ronghang alangli lapuson kemathalo je alangli methang a-party ingtang kring nangji pu pen ajoine alangli lapusonsi 30 lakhs sitame lapusonsi Rajen Timung aphan pidetlo. Ladak pen ilitum kachinidam nangji abang ke lapuson helo je 30 lakhs amethang a-party aphan kachepangtang nangji aphan jongsi pi un lapu tangte alangli lapusonsi favoritism alongsi do. Lapen ke labangso favoritism ke lake corruption amen pen. Alamthe abang ke nanglitum kadokave sitame chininon je labangso clips nanglitum langpon tha. Labangso clip pen pini neli nangtum aphan si pangbardamji li purante halapu lapusonsi Jirikindeng ahavar along lapusonsi pe ja-e pen kepachepon lake keso. Halabangso keso pe ja-e pen kachepon lake lapusonsi belong kave lapen ke tovar kave lapen ke gari motor kachehelat longle atovar pen chode. Setame non itum ketheklong abang ke lapuson helo je haladak Jirikindeng ahavar along lapusonsi pe ja-e pen chepon nangkoklo. Setame haladak lapusonsi Jirikindeng ahavar along lapusonsi dolong mate lapusonsi bridge kaselam damji kali, bonta lake amethang asong kachepangtangji aphansi lapusonsi Rajen Timung aphan 30 lakhs atum kali. Halaso ateng li putangte lake akaprek aphan kalilo, bonta lake favoritism amen pen. Lasi labangso favoritism amen pen ilitum langdamlo li putangte kopi ajoine li putangte lake amethang ajongjong mate amethang aparty kachepangtangji aphansi alangli keklemlo. Labangso a-clips pen ilitum theklonglo lake akaprek a-clips kali lapen labangso a-clips ke lake AI a-clips kali lapen ke deepfake a-clips kali. Bonta labangso a-clips ke lake original a-clips. Alam abang ke lapuson helo je labangso a-clips along pen itum kethekponlong lake chinidaklo lake nepotism lapen ke favoritism alam. Athe ilitum chinilo je alangli sopo atum aphan mate CEM Tuliram Ronghang asopo atum aphan lapen ke alangli CEM Tuliram Ronghang asopi atum aphan lapen ke alangli lapusonsi chepho chero atum aphan ke lapuson an pipe lapen ke lapuson kecho ason pipe. Bonta me alangtum lapusonsi chepho chero asomar atum aphan lapen ke asopi atum aphan lapen ke alangli relative atum aphan jongsi kecho ason piji li putangte lapusonsi ador keso keso asang si piji lapen ke ador keso keso ahan si piji lapen ke kamem phrujin kapem phrujin ason si piji. Setame ilitum Karbi Anglong arat aphan li putangte dak pen ilitum chinilo lake kecho ta pangjar sese, kedor ne kedorde lo ne halapu ke langdunde. Setame latum kechoji ke hem arlo si choji, ingsamjin pen si choji, isi chituvir pen si choji, hala lo li putangte lake nepotism pusi pulo. Amethang aphan chelangchot lapen ke amethang aporiar aphan chelangchot li putangte hala ke nepotism pusi pulo. Lapen ako ilitum ladak safely mate clearly itum chinidamlo lake isi langdamlo li putangte lake favoritism ajoine. Alam abang ke lapuson helo je ilitum pi aphansi favoritism pulo li putangte alangtum arat chari asong aphan lo li putangte lapusonsi mate alangtum a-political parties along lapusonsi klemrapet damrapet alangli CEM pen aber atum lapusonsi MLA lapen MP lapen MAC lapen ke EM atum aphan jongsi alangtum lapusonsi kecho ahormu lapen ke lapusonsi alangtum kechoji aphan chesiklo li putangte lapusonsi restaurant alongsi chodamji lapen ke lapusonsi hotel kemesen kemesen hotel alongsi an chodamji. Setame non itum theklonglo je alanglitum pen batdet a-party mate lapusonsi alanglitum pen batdet amonit atum aphan lapen ke arat aso atum aphan li putangte ingdai hek atum a-level mate dukdet a-level atum aphan lo li putangte kecho ason setame alanglitum lapusonsi pangjar sese lapen ke lapusonsi jontu jonwar aphan kipi asonsi alanglitum kecho kejun ason setame piji. Lasi ilitum kadokave setame kachinidam nangji abang ke lapuson helo je lahelo lake ilitum thedung a-nepotism lapen ke lahelo lake thedung a-favoritism. Athe ilitum langnon, non lapusonsi BJP atum inut setame lapusonsi BJP a-workers kali li putangte hemso contract setame pipe. Lapen anchot ta kali lapusonsi job card a-contract setame pipe. Prekjam prekjam a-contract setame lapusonsi piponpe. Setame non itum chethekdamlonglo lake Karbi Anglong along setame kilu lapen ke kabui lui lapen ke kaningjoi no lapen ke lapusonsi lapuson asong atum alongsi arni arni setame chepa-okdunbomlang. Lasi ilitum kilu kaningjoi no lapen kabui klui per pusi non apor an tame ilitum chechini bang apit terno. Lasi pini neli labangso alam arjan pen neli BJP a-political parties atum aphan neli arjudun ingtung. Lata neli angkangpi aphan kali, bonta ladak Karbi Anglong arat a-BJP atum aphan. Nanglitum jongsi kecho ason pi un-e lapen ke kecho ason ta lapusonsi kepano pen jongsi piver li putangte, nanglitum ne pu kachipuji lapen ke nelitum helo kangtang kring a BJP atum pu kachipuji adorkar lapen akam matsi ave. Therak ave kave lapen kaningje ta kehai je netum helo BJP asong helo kemenei asong lapen ke netum helo BJP asong atum helo lake kachini muchot asong lapen netum helo ketheknei asong. Setame non abang ke nangtum kachipudam nangji ale matsi ave. Athe nepotism amen pen nangtum puriar si lo lipon ke lapuson si ok an kechoji lake dining table along si choji lapen AC chiduver pen si choji. Setame non ilitum chetheklonglo lake la-an arni keso lapen lapu-an arni keso ter ahut setame lang apong an tame longle atum ta do. Lapen labangso alam arjan pen itum thekponlonglo lake BJP atum ke-treat lapuson si itum aam aadmi atum aphan mate lapuson si monit jongjong atum aphan nangke-treat lapuson helo je alanglitum ok an le nangkepi ta kali, bonta me biscuit nangkepi an tame, sa kejun ahormu nangkepi an tame, ilitum aphan nangpangjarset, nangpangjarset. Kopi apotlo le putangte lake nepotism lapen ke favoritism. Amethang ale aphan lapen ke amethang a political parties ale aphan si alangtum kachiri ajoine. Lasi nanglitum kadokave BJP arat atum aphan setame neli ladak sodak pen nangpinremlo lapen sodak pen neli nangtum aphan nang-arjulo je nanglitum jongsi thekthe lapen ke nanglitum jongsi chari thekthe lapen ke rat aphan jongsi inghonpon thekthe le putangte nanglitum asong dak BJP asong Karbi Anglong along vanvedetlo la-an. Lasi pini neli nangtum aphan clearly ladak pen nangthanpondaklo je Karbi Anglong along lapuson si nepotism lapen ke favoritism ajoine si ilitum Karbi Anglong along lapuson si corruption aso kali bonta me thedung thedung a corruption klemlonglo. Lasi pini nanglitum kadokave aphan setame kepachinidam nangji abang ke lapuson helo je nanglitum kadokave atum setame kachinidam nangji abang ke ilitum Karbi Anglong along madu political party aphan non setame BJP atum non lapen ke APHLC atum non madu aphan setame tangka pen ke kenam unji ajakong amatsi ave. Bonta me lake BJP atum non tangka pen kenam loklok si do. Lasi hala helo lake kechokchenei lapen kechokchenei, kechokchenei. Lasi pini neli labangso alam arjan lapu-an si ingtonpon-ikok. Nanglitum kadokave aphan setame ning thelo lake nanglitum labangso alam arjan pen share-ikpo lapen ke nanglitum kachini an ason tame lapuson si anut kaprek aphan tame thanpo pusi neli ning the pen nanglitum kadokave aphan setame labangso alam arjan ingtonpon-ikok. Kadokave aphan setame kurvangthu, kardom.